Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Filippíbréfið 4:6. Verið ekki hugsjúkir neitt, heldur gjörið í öllum hlutum óskir yðar kunnar Guði með bæn og beiðni og þakkagjörð. Filippíbréfið 4:7. Og friður Guðs, sem æðri öllum skilningi, mun varðveita hjörtu yðar og hugsanir yðar í Kristi Jesú. Filippíbréfið 4:8. Að endingu, bræður, allt sem satt, allt sem göfugt, rétt og hreint, allt sem elskuvert og gott afspurnar, hvað sem dygð og hvað sem lofsvert, hugfestu það. Filippíbréfið 4:9. Þetta, sem þér hafi bæði lært og numið, heyrt og séð til mín, það skulu þér gjöra. Og Guð friðarins mun vera með yður. Filippíbréfið 20 mínútur yfir 4. Guði og föður vorum sé dýrðinum aldir alda. Amen. Kólossubréfið 2:6. Þér hafi tekið á móti Kristi, drottni Jesú. Lifið því í honum. Kólossubréfið 2:7. Verið rótfestir í honum og byggðir á honum, staðfastir í trúni, eins og yður hefur verið kennt, og auðugir að þakklátsemi. Kólossubréfið 18 mínútur yfir 2. Látið þá ekki taka af yður hnossið, sem þykjast af auðmýkt sinni og engladýrkun og státa af sínum. Þeir hrókast upp af engu í hyggju holds síns. Kólossubréfið 3:1. Fyrst þér því eru uppvaktir með Kristi, þá keppist eftir því, sem hið efra, þar sem Kristur situr við hægri hönd Guðs. Kólossubréfið 3:2. Hugsið það, sem hið efra, en ekki það, sem á jörðinni